Pa Nyasa Voice Box akubweretsereni kulankhula kwa Arabia Mumvula, omwe akunena kuti mwambo wa lero ndoti chikadzingwa chimadya udzu. Iwowa akuti chipani cha Democratic Progressive, DPP, chidali mkango nthawi imeneyo odya nyama, komatu pano chidadzingwa, chayamba kudya udzu. Ndine malikha limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Ndipo chifukwa chani Arabia Mumvula akulankhula chotere? Ndipo akamaliza timati musangochoka, mwachizolowezi mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Lero ndi pa 24 July 2025, ndipo mwambi wathu wa lero ndi uja amati chikazingwa chimadya udzu. Chikazingwa chimadya udzu. Mwambi umene udabwera chifukwa chakuti pali nyama ina mtchiremu, nyama zina mtchiremu zimadya nyama zizawo. Ndiye nyama ina ndi mkango. Ndiye masiku amenewa mkango umavutika kuti ugwire nyama. Koma bwalo lino muli ndi ineyo, Lebia Muvula wa Citizen Voice of Malawi. Ndiye mkango udadzafika povutika, pofika poti nyama osayipeza mtchire, nyama zina zimangothawa. Padafika poti njala yavuta. Kenako mkango udangofika poganiza zo madya udzu tsopano, nkumadya udzu. Ndiye mmawa mwachidule, Achewa kapena kuti pali mawu achichewa amenewa kuti adangonena kuti chikazingwa chimadya udzu. Ndiye ine mwambi umenewu ndimafuna kuti upherezere pa zinthu izi. Mwina Amalawi mukhulupirira kunena kuti zigwirizana kwambiri ndi mwambi umenewu. Ku chipani cha DPP kwakhala mavuto akulu, ndipo mavuto amene akukumana nawo a DPP ndi adala yochita kuwoza. Munjira ina ndikhoza kuwuzani kunena kuti ngati amachotsa anthu, anthu nkumawuza ena akufuna kwabwino kuti musachotse anthu awo, iwo aja nkumapangabe luma, anthu aja atachoka, chipanicho chili pampanipani. Namalomba nkufika poyankhula kuti ayi, kuli bwino tidzaluze kusiyana nkutenga munthu wina wapadera kuti adzatsogolere chipani chathu. Pamene paja ndi mawu amene ndikuwuzani kuti chikazingwa chimadya udzu. Chikazingwa chimadya udzu. DPP kulibeko. Ma 1992 kudali chipani cha UP, United Party, chimene Abingwa Mutharika anachikhazikitsa. Chipani chimenechi chidayenda dziko lonse, koma mavoti a dziko lonse sadafike even 5000 ayi, mpaka na Abingwa Mutharika kufika kozemba kubisala, kwabisala mu chipani cha UDF, nkuchithetsa chipani cha UP, nkutenga chipani cha UDF chija ndikuwina masankho. Koma atawina masankho adathawamo ndikuyambitsa chipani chawo cha DPP chimene tikuchiona lerochi. Anthu awa, kagulu kalomwe, kagulu kakulomwe belt, ndi kagulu koyipa, kagulu kamene sikafunira dziko la Malawi zabwino. Chikazingwa chimadya udzu. Iwowa adaona kuti azingwa, ndiye kuli bwino abisale mu chipani cha UDF, kenako nkulanda mphamvu zake, koma akudziwa kunena kuti chipani chimenechi cha UP chimalephera pa zisankho. Chikazingwa chimadya udzu. Mufuna ndikuwuzenso ni mawu awa kunena kuti Aboni Kalindo akulomwe belt adali ndi bungwe lawo la CCTV. Ataona kuti sizuyenda, adapita ku bungwe, adayambitsa bungwe Ben Longwe, Redson Munlo, bungwe limene lamalitcha kuti Malawi First. Kenako Aboni Kalindo ataona kuti bungweli likhoza kubeba kutsogoloko, adasiya CCTV ndikujoinana nawo bungwe limeneli, kenako ndikulipanga hijack, ndikulanda bungwe lija. Ndiye amaganiza kuti bungweli lidzachita ntchito zabwino, koma ayi ndithu, chikazingwa chimadya udzu, zidakanika. Mpaka na pano Aboni Kalindo bungwe lija silitukuka. Adayesa kuti azibera ndalama Amalawi, zinakanika. Kagulu kalomwe, chikazingwa chimadya udzu. Namiwa adali ndi bungwe lawo la CDEDI, koma mpaka kufusiya bungwe la CDEDI ndi kukhazika bungwe linene ndi mangolitcha kuti anti MEC. Anti MEC yonso sikuti kapena kuti amadana ndi MEC yonse ayi. Anthu awiri, Annabel Mtalimanja ndi Mr Mpesi, akuti kupanga bungwe lothetsa, lochotsa udindo anthu awiri okha. Chikazingwa chimadya udzu, zinakanika. Bungwe la CDEDI lija amaoneka ngati kuti akhuzutchuka naloli, iwo aja amaonabe kuti lupepuka, sangapite kumsewu kachita ma demonstration yochotsa Annabel Mtalimanja, mpaka kukakoza bungwe lina lotero achotsa anthu awiri amenewa. Anthu akulomwe belt ndi anthu oyipa. Amati akavutika amasintha zinthu poyeretsetsa kuti apusitsa Malawi. Lero a DPP Kuthawa ku mgwirizano wa UDF, chifukwa UDF achokako, ndiye chifukwa Chikazingwa akukapanga mgwirizano ndi anthu akumpoto ati akuti achita akachita block kuti wina aliyense asapezeko mavoti kumeneko, apeze mavoti ndiwowa. Chikazingwa chimadya udzu. AFORD imene ndakhala ndinena dzulo kunena kuti Honorable Enoch Chihana ndi munthu mmodzi womvetsa chisoni ku dziko la Malawi, yemwe wakhala kunyoza anzake kuti asamapereke ma 10 miliyoni chifukwa ndi amphawi, nkofunika apereke ndiyeyo. Ndapedzoja ndati apepesa Enoch Chihana, koma taonani tsopano zimene zochitika. Enoch Chihana aja anayamba za nkhani ya mgwirizano kale kale, ataona kuti zakanika kumene kuja tsopano ndi DPP, a DPP akapanga mgwirizano ndi anthu. Soneza kuti a DPP, chikazingwa chimadya udzu. Lero DPP ikudya udzu m'malo modya nyama. Mkango uja umaopsa mbuyomo, mkango uja umapha malubino uja, mkango uja udapha masambuka, mkango uja udapha banja la atambala, mkango uja unapha anthu 21 ku Mzuzu, mkango uja umamba ndalama a Norman Chisale magalimoto 63, mkango uja umaba ndalama a Norman Chisale maloji. Chikazingwa chimadya udzu.